Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-muharramatu utawi iki iku nerangaken pira-pira perkara kang den haramaken bil hadasaini sebab hadas loro. Pertemuan daring kali ini menjelaskan tentang hal-hal yang diharamkan sebab dua hadas. Ma utawi perkara yahrumu kang haram apa ma bil hadasi sebab hadas al asghari kang cilik. Hal-hal yang diharamkan sebab hadas kecil iku al awalu utai kang awal iku as-sholatu sholat. Yang pertama diharamkan sebab hadas kecil adalah sholat. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, krana dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, layak balu ora nrimo sapa Allahu Gusti Allah sholatan ing sholat biwiri tahurin kelan tanpa suci. Dalilnya adalah sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak akan menerima sholat ketika keadaannya tidak suci. Asani utawi kang kaping pindho iku at-tawafu tawaf. Yang kedua adalah tawaf. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, krana dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamat tawafu angin pestine utawi tawaf bil baiti ing dalem Baitullah iku sholatun madani sholat. Yang kedua adalah dilarang untuk tawaf karena faktor sabdanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawaf di Baitullah itu statusnya sama dengan sholat, artinya harus dalam keadaan suci. Asalisu utai kang kaping telu iku masul mushafi demok mushaf. Yang ketiga memegang mushaf wahamluhu lan gawa mushaf. Jadi yang ketiga ini menyentuh mushaf dan membawa mushaf. Liqaulihi krana dawuh Gusti Allah taala halih maha luhur sinten Allah, la yamassuhu ora kena ngepok ing Al-Qur'an sapa illal mutahharuna angin pira-pira wong kang suci. Dalilnya adalah firman-Nya Allah taala, tidak boleh menyentuh mushaf kecuali orang yang keadaan suci. Wa qalihi lan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yamassu ora kena ngepok Al-Qur'ana ing Al-Qur'an sapa illa tahirun kejaba wong kang suci. Dan dalil yang kedua adalah sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak boleh menyentuh Quran kecuali orang yang suci. Ma utawi iki iku nerangaken perkara yahrumu kang haram apa ma bil janabati sebab janabat. Menjelaskan hal-hal yang haram sebab keadaan junub. Junub itu baru mengeluarkan sperma atau baru berhubungan intim. Yahrumu haram biha sebab janabah. Apa ma yahrumu apa ma perkara yahrumu kang haram apa ma bil hadasi sebab hadas al aswari kang cilik. Wa tazidu lan nambawana sapa sira alaihi ing atase ma yahrumu bi hadasil aswar bi amro ini kelawan perkara loro. Diharamkan sebab junub, setiap hal yang diharamkan sebab hadas kecil. Kemudian ditambahi dua perkara. Awaluhuma utai kawitane amro ini iku qiraatul Qur'ani maca Al-Qur'an. Liqaulihi krana dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yakra'u ora kena maca sapa al junubu wong kang junub walal haidulan wong kang haid syai'an ing suwiji-wiji minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Yang pertama dilarang untuk membaca Quran karena sabdanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang junub dan perempuan yang haid ini dilarang untuk membaca sesuatu apapun dari Al-Qur'an. Jadi tidak boleh membaca secuil ayat pun dari Al-Qur'an. Sanihima utawi kaping pindhone amro ini iku al-muksu meneng fil masjidi ing dalem masjid. Liqaulihi krana dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la uhillu ora ngalalaken sapa ingsun al masjid ing masjid liha idin kedue wong kang haid wala junubin lan ora wong kang junub.
Yang kedua, dilarang untuk berdiam diri di masjid. Karena sabdanya Nabi Muhammad SAW, aku tidak menghalalkan masjid dibuat tempat berdiam diri perempuan yang haid dan orang yang junub. Ma utawi iki iku nerangaken perkara yahrumu kang haram apa ma bil haidi sebab haid. Yahrumu haram bi sebab haid apa ma saben-saben perkara yahrumu kang haram apa ma bil janabati sebab junub. Wa yasidulan nambahi apa haid lan janabah apa haid alaiha ing atase janabah bi umurin kelawan pira-pira perkara. Hal-hal yang diharamkan sebab haid adalah setiap hal yang juga diharamkan ketika junub. Kemudian ditambahi beberapa perkara. Awaluha utawi kawitane umur iku as-shaumu poso ilang kita idami tumeka maring pegote getih. Yang pertama dilarang untuk berpuasa sampai berhentinya darah. Liqaulihi Aisyah krana dawuh Aisyah radhiyallahu anha. Kunna ana sapa ingsun iku nahidu haid sapa ingsun. Fanuk maru mongko den perintah sapa ingsun biqadha isyaumi kelawan ngodoni poso. Wala nukmaru lan ora den perintah sapa ingsun biqadha isholati kelawan ngodoni salat. Jadi bagi perempuan yang haid ini tidak boleh mengerjakan setiap perkara yang diharamkan ketika hadas kecil maupun ketika junub. Kemudian ditambah lagi beberapa perkara yang dilarang, yaitu yang pertama tambahnya puasa. Melakukan puasa ini haram sampai darahnya itu berhenti. Karena dawuhnya Dewi Aisyah garwane Kanjeng Nabi Ummul Mukminin, saya ketika haid itu diperintahkan untuk mengqadai puasa dan tidak diperintah untuk mengqadai sholat. Artinya dawuh ini apa? Setiap perempuan yang haid ini tidak boleh sholat, tidak boleh puasa. Cuma kalau puasa itu harus diqadai karena puasa itu kan setahun kewajibannya hanya sekali, hanya pada bulan Ramadan. Tapi kalau sholat itu kan setiap hari. Kalau disuruh mengqadai ya berat. Misalkan haidnya itu 10 hari, maka kan setiap bulan dia harus qada 10 hari kali 5 waktu. Berarti sudah berapa itu? 50 waktu. Kasihan, akan memberatkan, akan masyaqqah. Saniha utawi kaping pindhone umur iku alwatu wati. Kemudian larangan yang kedua adalah jima. Liqaulihi krana dawuhe Gusti Allah taala, fa'tazilu mongko nyingkriyana sapa sira kabeh an-nisaa ing pira-pira wong wadon fil mahidi ing dalem tingkah haid. Yang ketiga tidak boleh dijima karena firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, jauhilah istri-istrimu ketika kondisi haid. Wa qalihi lan dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isna'u agawe sira kabeh kula syai' ing saben-saben suwiji-wiji illa nikah angin nikah. Dalil yang kedua adalah sabdanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berbuatlah segala sesuatu yang penting tidak kamu jima. Jadi ketika istrimu itu haid, maka boleh berbuat segala sesuatu kecuali jima. Salisuha utawi kaping telune umur iku al istimta'u ngalap seneng-seneng bima kelawan gauta badan bana surati ing dalem antarane wudel warubati lan dengkul. Liqaulihi krana dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laka iku tetep kedue sira ma utahi barang faqal izari kang ana sakndure nyamping. Yang ketiga adalah tidak boleh berjumbu di antara anggota badan antara pusar dan lutut. Jadi itu area terlarang. Anggota badan mulai pusar sampai lutut. Ini karena dawuhnya Kanjeng Nabi,
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laka ma faqal izar, bagi kalian diperbolehkan untuk berjumbu di atas sarung, artinya area-area yang tidak ditutupi oleh sarung, pusar ke atas itu. Sarung itu letaknya kan mulai dari pusar. Jadi kalau pusar ke bawah sampai dengkul itu tidak boleh, pusar ke atas itu boleh. Jadi ini untuk menghindari seorang laki-laki terjerumus dalam perbuatan yang diharamkan. Semoga bermanfaat. Mari kita tutup dengan doa. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa na'udzubika min halina walhamdulillahi ala kulli hal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.